Tifawt tis sa. A ur ttinim f yan is ixcen. A ur fell-awen ini Ṛebbi is txecnem. Acku ɣaylli ttinim f wiyaḍ, ar a fell-awen yini Ṛebbi. Wala leɛbert lli s a tɛbarm i wiyaḍ, as rad awen ittyaweɛbar. Max a tmnat areftus imeẓẓin lli nn illan ɣ tiṭ n gma-k, ur t akk tiwit ɣ tgejdit lli illan ɣ tiṭ-nnek? Mamnk trit a tinit i gma-k, aǧǧ-iyi ad ak-d sittix areftus-an ak illan ɣ tiṭ, imma kiyyi tella-yak tgejdit ɣ tiṭ? Wa bu sin udmawen, sitti zwar tagejdit zɣ tiṭ-nnek, bac ad tẓert mamnk d tsittit areftus zɣ tiṭ n gma-k. A ur takkam i yiḍan ma igan win Ṛebbi, a ur nekkren akwin-d fell-awen. A ur tluḥem ljuhr-nnun ɣ lgeddam n walfan, a ur taḍren s iḍarren-nsen. Ḍalbat Ṛebbi rad awen-ifk, siglat dars ra tafem, sḍuqrat nsers rad awen-irẓem. Acku kullu wanna t-iḍalben rad as-ifk, d wanna dars isiggilen rad dars yaf, d wanna nn isḍuqquren rad as-irẓem. Is gigun illa mammi iḍalb yiws aɣrum, ifk-as aẓru, niɣ d iḍalb-as aslem, ifk-as algmaḍ? Ẓrat kunni, waxxa da teskarem ma ixcen, tissanem ad tefkem timixar fulkinin i tarwa-nnun. Uggar n mayan, a ra yakka Babatun n igenna ma ifulkin i willi t-ittḍalaben. Skarat d mddn kullu ɣmknna tram ad t-didun skaren. Awal-ad a ismun kullu ma ittyaran ɣ ccṛaɛ wala lanbiya. Kecmat ɣ imi inukman. Han yusɛa imi yaḍni lli ittawin s lhalak, irxu uɣaras-ns, iggut ma gis ikeccmen. Walaynni inukma imi lli ittawin s tudert, icqu uɣaras-ns, idrus ma t-ittafan. Rarat lɛaql, acku rad darun ackin kra n mddn ar ttinin is gan lanbiya, walaynni ar skirkisn. Uccan ad gan, lsn-d srwn timlsit n wulli bac a kkwn-ɣwin. Imma ntni, zɣ lɣlt-nsn a zɣ ra tn-tissanm. Acku ur a yakka uzggwar aḍil, wala da takka tskra ikʷzarn. Tasɣart ifulkin ar tskar lɣlt ifulkin. Tasɣart ixcn ar tskar lɣlt ixcn. Ur tẓḍar tsɣart ifulkin ad tfk lɣlt ixcn, ula tẓḍar tsɣart ixcn ad tfk lɣlt ifulkin. Walaynni kraygat tasɣart nna ur yakkan lɣlt ifulkin, ira stt-ibbi ufellaḥ, iluḥ tt-inn ɣ lɛfit. Ɣmkan a rad gn ula ntni, zɣ lɣlt-nsn a zɣ ra tn-tissanm. Han ur d kullu wanna yi-ittinin, wa Sidi, wa Sidi, a ra ikcm s tgldit n ignna. Ur ra srs ikcm abla ɣ willi iskarnin ma ittiri Baba lli illan ɣ ignna. Iggut ma rad iyi-yini ɣ wass n lḥsab, wa Sidi, wa Sidi, ha-yaɣ s ism-nk a s nsawl s iwaliwn n Ṛebbi, s ism-nk a s nssufɣ lejnun, s ism-nk a s nskr kigan d lmuɛjizat. Ɣakudan rad asn-iniɣ, ur akk kn-ssinɣ, ityatn zɣ gigi kunni lli iskarn lxccant. Kullu wanna issfldn i iwaliwn-ad inu, ar srsn iskar, irwas argaz iṭṭafn lɛaql, ibna tigmmi-ns f isli. Ar iswaḍ waḍu, ar iṭṭar unẓar, ingi-d wasif, ar kkatn tigmmi, walaynni ur tt-sḍirn, acku izga llsas-ns f isli. Imma kullu wanna issfldn i iwaliwn-ad inu, ur a srsn iskar, irwas argaz inufln, ibna tigmmi-ns f umlal. Isuḍ waḍu, iḍr unẓar, ingi-d wasif, utn tigmmi, tḍrd, txlu kullut. Lliɣ ikmml Yasuɛ iwaliwn-ad, ar bahra ttɛjjabn mddn ɣ ulmmud-ns. Acku ar srsn isawal ɣmklli dars lḥqq ad asn-ittini ma tn-d-iqqan ad t-skarn. Ur igi ntta zund imslmdn-nsn n ccṛaɛ.